O nesa kũvika vau na watinda nesa. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo nĩ ũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na ũmũnthĩ ngũlilikany'a kana nĩ wa katatũ, matukũ nĩ 18 mwei wa mbee mwaka wa 2023. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Azimio yĩthingĩlĩĩla kana Raila Odinga nĩwe wasindie na kula mbee wa milioni 8. Akamba ala mekalaa Mombasa kũteta kana Gavana Abdulswamad nũmavathie myanyanĩ ya maminista. Ene nthĩ Kibwezi kũya Makueni kwenda silikalĩ ya katĩ yĩnze silanga ũmwe mũnene kĩsionĩ kĩu. Na ene nthĩ ma Mwanzele na Sosoma kũya Mwingĩ kwenda ngamĩle ivetwe silanganĩ wa Kĩtivonĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũvikie na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ũyambĩĩa na ndeto TV. No ũkavikĩa na kũnengeleelye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũũnengeleelya, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter na nthĩnĩ wa YouTube. Na twĩambĩa nĩ kana ũneenany'a ĩũlũ wa nũũ ũla wasindie ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka mũvĩtu nũsyokeiwe kwĩ ũmũnthĩ. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yĩthingĩlĩĩla kana Raila Odinga nĩwe wamũvalũkilye President William Ruto. Ngalĩko ĩno ya ũlei yĩweta kana Odinga akwatie kula milioni 8,170,355, na kĩla nĩ kĩlungu kya 57.53 ĩũlũ wa ĩana kya kula ila syakũniwe. Nake Ruto akwata kula milioni 5,915,973, ila nĩ ũndũ ũmwe na kĩlungu kya 41.66 ĩũlũ wa ĩana, o tondũ ikundi imwe ivikie na kũweta. Onesimus Kyalo na ilivoti kwa wĩthĩanu. Ũneenany'a katĩ wa mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa nthĩ ya Kenya ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu no ũnatwaiwe vala ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni kwĩsĩla ũtũmani wa ngalĩko ĩĩ ya ũlei ya ngwatanĩo Azimio One Kenya Alliance yaweta kana Raila Odinga na ũla ũnokĩlasya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩĩ ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu nĩwe ũnasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ngwatanĩo ĩĩ yaweta kana kumana na ũkunĩkĩli ũla ũtwaiwe nĩ ĩkundi ya Non-Profit Organization yĩ mwamba na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Avulika, wonanĩtye mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ Raila Odinga nĩwe ũnasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu, vala ũkunĩkĩli ũkwonany'a Raila anakwatie ũtalo wa kura milioni 8,170,355, ila nĩ kĩlungu kya 57 ĩũlũ wa ĩana kya kula ila inakũniwe. Nake mũsumbĩ wa oyu William Ruto yonanĩtye anakwatie ũtalo wa kula milioni 5,915,973, ila nĩ kĩlungu kya 41.66 ĩũlũ wa ĩana. The general elections that we held on the 9th of August last year. We in Azimio have maintained that the results that were announced by Chebukati did not reflect the will of Kenyans. We have maintained that there was manipulation, there was rigging, and what was eventually presented to Kenyans and produced the name of Samoei Ruto was far from the truth. What has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes, representing 57.53 of the votes cast by that, when that verification was done. Ruto got 5,915,973 votes, representing 41.66% of the votes. Kioni eiweta kũsindwa kwa Raila Odinga kumanĩte na ũkengani ũla ũnatwaiwe ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, na mũno ngalĩko sya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya, vala makundi aa makweta mosũngĩo ma kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ ta manatatie kũtwaiwa kwa nzĩa sya ũkengani. Most of the manipulation that was done happened within the Mount Kenya region. This is a research, a study that has been done by a group known as Vanguard Africa, a non-profit organization that partners with pro-democracy leaders across Africa. O na wĩ o vo, Kioni eiwete ilio mbunge 144, mosũngĩo masyo nĩmo manekĩthisye kwĩthĩa manatatie kũlikĩlĩlwa na kũthokoany'a ũw'o wa mosũngĩo asu, vala ũkweta mosũngĩo ala manatangaasiwe nĩ nzama ũnyuvanĩ na mĩvaka IEBC manaĩ kĩvathũkany'o. At one point, 144 constituencies had their results verified. And often at times, those results are far from the results that were announced by IEBC, 144 of them. The document that we have received is, we have seen on the phone, is very voluminous. We will be analyzing it, and I'm sure when the party leader is back, he should be able to make a comprehensive statement on it. Ndilivota vilingi wa maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones, naku mũsyaĩĩsya ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva, ve vata wa Azimio kumya livoti ta ĩsu ya kana ngewa sya ũsakũani wa 2022 kana maũndũ ma ũsakũani maĩle kũmbwa ũtee, na ĩndĩ maisha maisonga na mbee. Ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva, nũndũ Azimio yĩthingĩlĩla kana Ruto nĩwasindiwe nĩ Raila na mbee wa kula milioni 3, nũndũ measya Raila asindie na milioni 8 kwambata nake Ruto milioni 5 na kula syana ũndũ. Na ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩu. 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mĩtandao witũ, watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ambĩĩa na ndeto TV. Na twĩsonga na mbee nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nasri, kũtangaasa nzama yake ya maminista, mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ĩsu yu yĩweta kana nĩyavathwa o na ĩtina wa kũũngama na ngwatanĩo ya Azimio ũsakũaninĩ mũvĩtu. Matongoiwe nĩ mwene kĩvĩla wa Akamba Mombasa, John Mũtemi, nĩmaweta kana nĩmanongamie na Nasri ta mbaĩ ya Mũkamba, o na kũvikĩa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, vamwe na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu, kũmwĩtĩsya kura kuma kũla kwĩ mbaĩ ya Akamba. Na yu measya kĩĩ kya Nasri nĩ kĩvũthya kwĩ mbaĩ ĩĩ kwa kũlea kũnyuva minista ũmwe kuma mbaĩnĩ ĩĩ ya Mũkamba. Angelina Musee, livota witũ kuma Mombasa. John Mũtemi nĩ mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Akamba vaa kauntinĩ ya Mombasa. Aiweta kana nĩmavũthisw'e ta mbaĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya ngavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nasir ya kũnyuva maminista 10 mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o na ala ũkwĩthĩwa aithũkũma namo nthĩnĩ wa ũtongoi wake. No umisye nzama yake ya maminista, na ta mbaĩ ya Kĩkamba nĩtũkwona twooneiwe mũno nĩ kwĩsa kwĩthĩa vai mwana ũmwe Mũkamba ũnakwata ĩvuso ya kwĩthĩwa ananyuvwa katika timu ĩsu ya kũtetheesya ngavana kũthũkũma ta ala metawa CECs. Na nĩtũkwona kĩu nĩ kĩvũthya kĩnene nĩ kwĩsa kwĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba vaa Mombasa, katika population, nĩtũkwona twĩ namba ilĩ katika population, ambaye mũndũ wonthe wĩna akili nzeo ndaĩle kũ overlook that tribe. Na nĩenda kwasya kana Abdulswamad, o ala me vakuvĩ nake, nĩmaĩlwe nĩ ũmũtavya mate ũmũkĩa, mamwĩe kana we will revisit. Nũndũ tũyeka mũndũ a enjoy his good time, ĩla ithyĩ tũendee na kũenjoy our bad time, na vaya mwisho wa term yake yũkĩte ũthela, nĩvo ũkwambĩĩa kwenda kũtwĩkĩsya goodies. Tutakataa. Nĩtũũthyũlea, na nĩtũũthyũmwonethya kana twĩ andũ me mũsimamo. Nũndũ ithyĩ tũiveekaa kwa mũndũ. Twĩ Akamba ala mesĩ kana nĩmaĩlwe nũnengwe ndaĩa. Yu mbaĩ ya Mũkamba vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩkũweta kana nĩyatiwa na ĩtina kwa kũlea kũnengwa minista ũmwe, o na ĩtina wa nzika yoseo kũũngama na Nasir kavindanĩ ka campaign. Swamad nũtonya kwĩtha ĩtw'ĩka ĩla ĩtawa political punishment, nũndũ wa kwĩtha maybe vavethĩwe na influence ya Sonko factor kana siasa ila inavĩtie. Oyu ona wasisya President Ruto nũke kũsisya mũno kũthengeanĩa na community ila maybe itinamũkũnĩa kura nũndũ wa 2027. Nĩkĩ? Nũndũ yu nĩ ĩvinda ĩvĩtu, na ve ĩvinda ĩla ĩngĩ tũũkĩte. Ũmũnthĩ ũũ maybe Swamad no ethe make some decisions on grounds sya syĩndũ ila ineekĩkie kura ivĩtie, lakini waĩle tũkĩtha ĩsĩ kana we are also a force in the next coming election, and as my friend waasya, we shall revisit. O na ũu wĩ vo, katĩ wa atai mũonza mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o na ala maminanie na kwolotwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya maminista, Akamba elĩ na ala nĩ Dorcas Mũtheu Mũsingi, na ũla nĩ mũtai wa ngavana maũndũnĩ meũkonĩa kũalyũla mĩsyĩ na myako, na Solomon Mũsyoki, mũtai maũndũnĩ ma wĩw'ano na ũmwe, nĩmo maminanie na kũkwata mwanya. Katika appointment syake sya maminista ala wĩ namo 10, tĩinakwata Mũkamba o na ũmwe, na ala tũkwatie nĩ advisors elĩ, ambao position ila manengetwe ti position so powerful kana influential itonya ĩtha sitonya ũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Ndanatũnenge position o na ĩmwe, na ivĩla ila waendie ũtũnyuvĩa nĩ ivĩla sya mũshene, ivĩla sya nzukũ. Wenda ũkachunguze mbaĩ ĩĩ yĩkalaa ata, mbaĩ ĩĩ ĩneenanga ata, syĩndũ siteũtũtethya in terms of development. Nĩtwona nĩtũvĩtĩiw'e mũno ta andũ. Na twasisya, twasoma mĩao ya county government kana County Act, twĩkwona vandũ ivĩla isu syĩ na any mandate syĩtonya ũtuma mbaĩ ya Mũkamba ĩtetheka. Gavana Toi wamwonie Ngai nĩ mũnene, watuma tũmwona. O na ũu wĩ vo, nĩmakũweta kana kĩĩ kya Nasir nĩ kĩvũthya kĩnene mũno kwĩ mbaĩ ya Akamba, na ala nĩ namba ilĩ nthĩnĩ wa akũni ma kula vaa kauntinĩ ya Mombasa, na kwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mũwandu Charity Kaluki Ngilu, kũmavoya kula kwĩ mbaĩ ĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa. So what we are telling the governor nĩ kana ĩvinda nĩ yake eke ũndũ ũkwenda, lakini nĩtũ revisit twavikĩĩsya ĩvinda ya siasa, nũndũ onake ena kĩvũthya ta mũndũ, nũndũ mũnene waitũ Kalonzo wa Musyoka nĩwookie vaa last year ĩvinda ya kula, oombany'a mbaĩ ya Mũkamba kũũya Wild Waters, ama request makũnĩe Abdulswamad kura, na ingwĩtĩkĩla kana nĩmakwatanĩe, amina ũkwata kĩvĩla mbaĩ ya Mũkamba ĩkatetheka. Lakini yu asyokie amũtina kavyũ mũongo kwake, nĩ kwĩsa kwĩthĩa ndena ndaĩa kabisa. Maminista aa 10 na ala ngavana Abdulswamad ũminanie na kũmolota nĩ vamwe na minista wa mawĩthyũlũlũko na ũla nĩ mũnini wa ngavana Francis Thoya, minista wa itheka Mohamed Hussein, minista wa kĩsomo Bwarali Kame, minista wa kĩnandũ Evans Oanda, minista wa ũima wa mwĩĩ Swabar Ahmed, minista wa ũkui Daniel Otieno, minista wa kĩw'ũ Emily Achieng, minista wa mathaũ Kenneth Muigai, minista wa ũĩmi Kibibi Abdalla, na minista wa ũtalii Mohamed Osman. O na ũu wĩ vo, andũ ana nĩmathakisye ĩkoani kotinĩ kũleana na ĩseso yĩĩ ya ngavana kwa kĩla makũweta kana yĩkonetye mbaĩ syonthe. Ana aa nĩ vamwe na Abdul Majib Ali, Mesh Mwaniki Abdul, Maria Magdalene na Mohamed Abdul Karim. Yu nĩ ĩtambya yĩva mbaĩ ya Akamba vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩkũvikĩĩa kwosa nĩ kana kwĩthĩwa ũtongoinĩ na kũlea kũtiwa ĩtina nthĩnĩ wa selikalĩ ya kaunti? Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na twĩtiana na maũvoo asu kuma Mombasa tũthi Ilovi. Ma MCA kuma ngalĩkonĩ ya ala aingĩ kauntinĩ ya Ilovi nĩmaweta kana Ngavana Johnson Sakaja ena wendi mũseo wa kwaĩlya ward syonthe kĩ-maendeeo kwa nzĩa yĩna wĩananu. Memba wa mbunge ya kaunti ĩĩ kuma wardinĩ ya Pipeline, Patrick Musango Maithya wa Wiper, na mũnyanyae wa ward ya Imara Daima, Evans Nyagisha wa ODM, nĩmaweta kana mĩvango ya silikalĩ ĩĩ ya Sakaja mbee nĩ kwĩkĩĩa ma MCA mbesa syĩ mwanya sya ũthũkũmi wardinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsukuma kũminũkĩlĩĩlw'a kwa mĩtũkĩ mĩlati mingĩ ĩla ĩnatiiwe ĩte mĩthelu nĩ silikalĩ mbĩtu ya Ngavana Anne Kananu na mũvĩa wa wĩ mwanya wa Nairobi Metropolitan Services, NMS. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Ilovi mavanĩĩe kwĩkĩa mĩvukonĩ kĩlungu kya 30% kya budget ya kaunti ĩĩ ta ilovia sya ũthũkũmi woo, yaani Ward Development Fund, ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya Ngavana Johnson Sakaja ũthũkũminĩ wake. Ũũ nĩ MCA wa Pipeline, Patrick Musango Maithya. County governments inengawa mbesa nĩ silikalĩ nene, na silikalĩ nene syamina kũnenga mbesa, ngavana akatwaĩa mbesa kũlingana na kĩla ward, na vaitha ve mĩvangĩlĩo mĩseo ya maendeeo kĩla ward, kĩla MCA kĩla ekwenda kĩseũvw'e kwake kwĩanana na kĩla ũtavĩtwe nĩ andũ make ala ũũngamĩe, ala mamũsakũĩte. Kwoou ward fund nĩtũmĩtĩkĩlĩte, na ithyĩ tweteele o mbesa vamwe na ngavana witũ. Tweekĩwa mbesa, ngavana witũ nĩwaisye we nĩ willing, enda ũtũnenga 30% ya mbesa sya Ilovi nĩ kenda wĩthĩe kĩla ward nĩyakwata maendeeo. Musango nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya ũkui Malelũ, ũnyaĩĩkya wa mataa ma kyeni mĩtaanĩ na parking mbungenĩ ya kaunti Ilovi, nĩwatetea ĩtambya ya Gavana Sakaja kũthingĩlĩla mwolooto wa kũkuthwa kwa ngalĩ sya ũkui katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. Aiweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvingũanga na kwaĩlya malelũ mĩtaanĩ ya Ilovi katĩ. Nyie 100% supported governor, na ve ma MCA amwe manethaa mate ũ support kumya ngalĩ, kumya matatũ kuma town center to kũya Uhuru Park nũndũ wa decongestion, lakini amwe nĩ oyu nĩmavĩndũkĩte na masupportĩte governor nũndũ waisya Ilovi ũndũ yĩna jam, ngalĩ nikwete kwongeleka, andũ nĩmakwete kwongeleka, lakini lelũ ikwongeleka. Kwoou wasisya, in 5 years time to come, nĩkũtonya ĩtha kwĩ na njamu nene mũno, ũkethĩa ona Ilovi ĩyĩendeka. No wĩkale njamunĩ masaa atatũ, elĩ. Kwoou mũvango ũsu wa gavana aingĩ nĩmekĩte akilinĩ na manoni ve maana ma ngalĩ ikaumw'a town, na mũno mũno ila sya long distance, ila syumw'a sya andũ ũsyaku, ũkethĩa ve vala syumĩsya andũ ikamolika town, nũndũ ngalĩ syonthe syalika town, kwĩthaa na njamu nene mũno. Ũteti wa mwanĩko ũnaĩ ũnambĩĩa kaunti ya Ilovi, ivathũkany'o nene ne kũkony'a ũnyanya mwingĩ wa gavana na ngalĩko ya ala aingĩ Ilovi ya Azimio ũthũkũminĩ wake. Mũsango na ũla ũnanyuviwe ungu wa kyama kya Wiper e mwamba na mũnyanyae wa Imara Daima Evans Nyagicha wa ODM. Nĩmaweta ĩvinda ya ũteti yu nĩ ĩthelu na ũneenany'a mũnene ũla gavana na MCAs meenda nĩ kũkony'a maendeeo mĩtaanĩ wĩ w'oka. Ngalĩ nĩkolwa na ĩvo yu nĩkwete ndĩ ĩvo. Kĩla nĩsĩ, nũndũ twĩ na a lot of pending bills itendĩve. Mawĩa ala manakũniwe ĩvinda wa NMS na before NMS, ngavana witũ nĩtũnaisye twĩ nake nĩ twĩamba kũĩva kana kũmina project ila inaambĩĩtwe nĩ NMS na ila syambĩĩtwe before NMS. Gavana anaendelea seminar na chief officers. Baada ya hiyo, kazi itaendelea, na tunajaribu sana hapa bunge letu. Hatuna tofauti ya kisiasa, wewe umetoka pande hii, wewe umetoka pande ile. Tunataka tusaidiane na gavana kufanya kazi. Wakati wa siasa iliisha, saa hii ni wakati wa kazi. Nataka tuchape kazi, watu wa Embakasi South waone tofauti ya wale ambao walikuwa huko nyuma. Ni bahati kubwa sababu sisi wote wale tuko kutoka huko ni wageni, hakuna mtu wa kitambo huko. Na ona ũu wĩ o vo, amemba ma mbunge ya kaunti Ilovi nĩmathana ũtee na mĩlatĩ ya maendeeo nĩmekĩte vitii mũno kũmanthĩa mũika wa Imara na Pipeline mawĩa wodinĩ syoo na ũtũinĩ. Kwoou twĩtha na mbesa sya kũmina project ila syĩ mĩtaanĩ kwitũ nĩ mbingĩ. Kwitũ ta kwakwa ve tũmalelũ vakuvĩ tũtatũ tũnambĩĩte tũvikĩte katĩ. Tũu nĩtwo tũkwambĩĩa na tũtwambe ũmina nĩ kenda mbesa ya mwene nthĩ ndĩkanangĩke, nũndũ twaeka na lelũ isu, mbesa ila syaĩvĩtwe nikwaa na contractor maisemba malike nyekinĩ kana angĩ maende kotinĩ. Kazi hakuna yenyewe, lakini tunajaribu juu chini ku-encourage hao vijana, ikiwezekana wabuni mbinu ya kupata pesa kupitia kwa self-employment, na zile viwanda ambazo ziko within ile region zetu ambazo zimetoka, tumejaribu kutembea, tumeahidiwa, na tutakuwa tunapeana kazi kulingana na zile zinapatikana. Na hata hapa kwetu tumeahidiwa kazi kidogo ya mambo ya upandaji miti, ikipatikana pia hao ndio watapata. Hatutatoa mtu nje. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ ya kaunti ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma kwa Ben, tũthi kũla kwĩ Kennedy Mũlinge, vala ũkũtũelesya kana silikalĩ ya katĩ ĩvanĩĩe kwĩnza masilanga manene 100 nĩ kana kũtetheesya ene nthĩ ma Kenya kũtwaĩsya nĩma ya kũnyithya na kũeka kwĩkwatya nĩma ya mbua. Ene nthĩ ma ward ya Masongaleni na sub-county ya Kibwezi kwa jumla kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ kwĩkĩa mawalany'o maĩlu nĩ kana kũĩkĩĩthya kana silanga ũinyiva ũmwe nĩwenzwa sub-countinĩ ĩĩ, na ĩla yĩthĩĩtwe yĩikũnwa kyenga nĩ mbua na ene nthĩ methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ. Twone livoti kwa wĩthĩano. Ene nthĩ aa maivika kĩkalonĩ kĩĩ kya kũneenanĩsya maendeeo ala mekwenda wodinĩ ĩĩ yoo ya Masongaleni ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni, kĩla kyavanĩwe nĩ MCA wa wodi ĩĩ Brian Nzoka, na kũvikwa nĩ Deputy County Commissioner na Assistant County Commissioner wa sub-county ĩĩ ya Kibwezi. Thĩna wa kĩw'ũ nĩwoneka ũyosa kĩlungu kĩnene kya ũneenany'a wa kĩkalo kĩĩ kĩla kyatwaiwa sokonĩ wa Kyangũli. Haitasahaulika kama nimeweza kulobby maji, tuweze kuletewa mega dam hapa iweze kusaidia watu hapa kwa irrigation, kwa maji ya domestic use, na even tunaweza kudonate to other wards. Hii maji tukiweza kupata mega dam, tunaweza donate to Mutito ward, tunaweza kudonate to people of Nzambani, Thange, na even tunaweza kudonate Ikumbulu South and the North. Out of the 100 mega dams zile za His Excellency President Ruto, hapa Kibwezi East, ile ya hapa Kibwezi East ikue hapa Masongaleni na ikue inasaidia hapa Changumu. Ene nthĩ aa mayĩũya mũno thĩna wa kwova na kũaũa ũla methĩĩtwe maivĩtĩa wa kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa na kya indo. Maiweta ethĩwa nĩmeũtetheka na silanga o ũmwe katĩ wa silanga 100 ila President William Ruto ũnathanie ta ũkwaka myakanĩ yake ya mbee ta President wa nthĩ ya Kenya, kũtetheesya aĩmi kwĩkwatya nĩma kũng'ithya ta kũmakũna ngyeki ũvandenĩ wa malĩu na ĩvindanĩ ya mũnyao. We have this river, have this stream ambayo inapita hapa, ni mto mkubwa. Na tuna lile ambalo tunajivunia fahari yetu kama watu wa Masongaleni, ambao ni huu mto ambao uko hapa. Hakuna siku moja tutasema kuwa kuna maji safi, kwa sababu zile akili Mwenyezi Mungu ametupatia na teknolojia, maji yanaweza kubadilisha yakiwa taka na yakawa maji safi na salama ya kutumiwa. Kĩw'ũ kĩkamina kwĩkĩwa vaa silanga mũseo, eka wa ngũĩ. Andũ ala me kũũ na vitii yoo, kũũ kũyĩthwa silikalĩ ĩtĩĩthĩny'a kũete lĩu wa ũtethyo. Na andũ nĩ kũendeea na thĩna ũkathela, na ũkethĩa o nayo silikalĩ nene nĩkwĩw'a yĩ na andũ mamĩkwete, nũndũ na andũ me vata na kũtethya wĩa na me kĩthito. Ũndũ ũmwe amwaitũ tũtindaa tũyĩtya silingi 10, silingi 20 sya kũthi kĩkundinĩ, kumya nzangũle, sya kũthi kumya nthembo, tũyambĩla kwĩtya. Kĩtumi nĩkĩ? Kĩw'ũ kyu kyooka, nũndũ nĩtũkwata kĩla vandũ vonthe, twembea na kasehemu keana o kaeema yĩu mũĩ. Mama akang'ithya mboka ĩsu, na mboka ĩsu nĩwĩsĩ nĩ yake. Au nĩ mboka ĩsu vu ata, akembea atonya kwĩthĩmĩa nĩ vata wa nzangũle, ndakethethye atumĩa. Deputy County Commissioner wa Kibwezi Paul Wanyonyi ayathana ta ũkũthakya wendi ũmbe wa silikalĩ ĩla ya katĩ nĩ kana kũkunĩkĩlwa. Wanyonyi ayonany'a mũĩkĩĩo sub-county ya Kibwezi ta vena ũtonyi wa kũtetheka na silanga ũmwe ũla ũkwakwa wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni. Nchi ya Kenya iko na sub-county ngapi? Mingi. Tuseme tu mingi. Lakini tukisema zaidi ya 300 ni afadhali, si ndio? Ni zaidi ya 300. Kwa hivyo wakisema phase 1 100, phase 2 tutafikiwa mwaka gani? Kwa hivyo sisi wacha tutangulie. Haya maoni yenu tumeyachukua, sisi tutayapeleka mbele. Na kumbuka ya kwamba ni kitu ambacho wakubwa wetu walikuwa wanangojea. Kwa hivyo wacha sisi tutachukua haya maoni, tutashirikiana. Ũneeni ũũ wake ũkwata mbau nĩ MCA wa ward ĩĩ ya Masongaleni Brian Nzoko ũla waweta silanga ũũ ta ũkethĩwa ũtethya ward ingĩ sya sub-county ĩĩ ya Kibwezi na kĩw'ũ kya kwĩana. Kĩw'ũ kĩu kyavingĩwa kyumwe vau Thange, kyambatw'e vandũ ĩũlũ ta vaaya Kalĩmakoĩ. Na kyavika Kalĩmakoĩ kĩyakĩwa matangi manene, ti katangi, matangi manene, onethwa kĩyakwa matangi meana ata. Na kĩyĩkĩwa mĩtambo ya kwĩka ata? Ya ũthesya. Kĩw'ũ kĩ vaaya Kalĩmakoĩ nĩ ũthi Mũtitũ kana kĩĩthi? Kĩw'ũ kĩu nĩ ũthi Thange kana kĩĩthi? Nĩ ũthi Kĩsayanĩ kana kĩĩthi? Ve vandũ Masongaleni kĩw'ũ kĩ Kalĩmakoĩ kĩtathi? Kĩkakwata matangi manene me vau vaa Kalĩmakoĩ. Nĩ ũnyw'a kĩw'ũ na tũkang'ithya kana tũyĩkũ? Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni. Ekali ma isio sya Mwanzele na Sosoma ila syĩ Nguni Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua nĩmamyenda silikalĩ ĩkuthũe aithi ma ngamĩle kuma kĩsionĩ kĩu kwa kĩla meũweta ta makũnyithya ngamĩle syoo silanganĩ wa Kĩtivonĩ. Aineena na Mũtongoi TV, mũtongoi wa ũtũi wa Sosoma Beatrice Muli eweta kana kumanwa na mbua nini ĩla yĩthĩĩtwe ĩikũsĩĩwa, nĩvatonyeka makekũmbĩlwa nĩ mũo mbeange wa kĩw'ũ kethĩwa matambya mayoswa kũvetanga ngamĩle isu. Lina Mũsangi nũkũelesya. Monĩ ene nthĩ aa nĩmaweta kana aĩthi aa ma mbaĩ ya Kĩsomali nĩmaendee kũtũmĩa kya vinya kĩw'ũ kya silanga wa Kativoni ũla nĩw'o ene nthĩ mekwatasya kũmina mathĩna ma kĩw'ũ, na vala menda silikalĩ ĩlikĩle kũĩkĩĩthya aĩthi aa nĩmaatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩle ya kũtũmĩa kĩw'ũ kĩu, maweta kana ũvathũkanu na ũu ithokoo no kwĩsa ũkũsĩĩwa. Ya mũuo, ĩla nĩyo ĩthĩawa ĩikuthĩka na kĩndũ kĩu ĩkũna ĩndũ vatonyeka, nũndũ o naitũ ĩndĩ ĩla yĩvo, nũndũ wa mbua kua nini ndyaanĩe. Kĩw'ũ kĩla kĩte nakyo Kĩtivonĩ nĩ kĩnini, kĩanĩe, na nthĩ ĩla twaĩtye tyaatĩĩwa, ethĩwa vatonyeka, nĩkyaatĩĩwe nĩ kenda wĩthĩe kwĩnaĩthwa na ũkoseku wa mũuo, nĩkwĩthĩa ndĩthya nĩ nini, kĩw'ũ nĩ kĩnini, na twĩ na thĩna ĩngĩ mũnene. Andũ maitũ amwe ala me ĩtomo yingĩ nĩmoteithĩka kyo mota ndĩthya, ĩla nĩyo jirani nake ndakwenda kũta, nĩkwĩthĩa nĩvo ũkwenda kwĩthĩa indo ya ng'ombe yake kana mbũi yake. Yu kwoou namo andũ asu mota ndĩthya kĩolela namo nĩtwaĩtye nzama ya mũuo. Nĩ thovi yĩvo ĩla itĩĩte na mbunĩ na mheshimiwa naja nũkwĩthĩa evo nthĩnĩ. Kwoou masisye mekatwingĩanĩsye nĩ ũndũ andũ amwe menda kũta, ala menda na indo. Na ngamĩla ndyamba ũsiwa nĩ wio. Ĩkuma vu yũthi kwa ũla ũngĩ. Nĩyathi kũla kwa ũngĩ, ve andũ amwe mataũmĩĩsya makwanzĩa kwenda kũaa ngamĩla syene, na ithyĩ tĩkwenda kwosa sheria mokonĩ. Kwoou silikalĩ na nzama ya mũuo ĩla twatakũie nĩkunĩkĩle kĩndũ kĩu, na nthĩ ila twaisye kyaatĩĩwa, kyaatĩĩwe, nĩ kenda wĩthĩe Mũsumalĩ akuma kwoo akũka kũlika ndĩthyanĩ yitũ, nĩtũmwĩsĩ na twamanyie na indo syana ata, na ekala vu kwa ĩvinda yana ata. Tũneena na village administrator wa Sosoma Mwanzele Beatrice Mulu nĩwaweta kana ethĩĩtwe ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũnenga aĩthi aa kĩw'ũ nĩ kana mathame ĩndĩ malea kũi, na kwa kĩtumi kĩĩ akwenda silikalĩ kũnengane ũsesei mwĩanu nĩ kenda kũsiĩĩa ithokoo kĩsionĩ kĩĩ. Kĩu kĩla ngĩkũlya nĩkũlya silikalĩ ĩnengane ũlinzi mwanu, mekese kũwanĩa kĩw'ũ nũndũ ona ve vandũ matũmie kaũ, ona kũkũna ng'ombe ĩ kĩw'ũnĩ, ũsu no kaũ. Na kĩw'ũ nĩ kĩnini kwa Akamba ti kyaanu, na twĩtonya kwathĩkya ala angĩ. Nyie ta village administrator, nĩnĩnoosie ĩtambya ya matukũ atatũ. Mũthenya wa mbee nanyithya mbũi ila syinaĩ vu, ng'ombe ila syinaĩ vu kyonthe, kĩndũ kĩla kĩnaĩ vu kĩnyusaa kĩw'ũ, nanyithya kyonthe nĩ kenda mathame. Mũthenya wa kelĩ, natavĩa mĩtũngi monthe, na still o ilyĩ ũu, makũkyoka makũka mokwĩa, nĩtwenda kĩw'ũ tũnyithye. Nĩmanyithĩtye makwĩa nĩ mothi, na maĩ ũthi, imambũlanĩlye, na manyithĩtye syũa, ũnĩ makũka mombĩa still menda o kĩw'ũ. Kũu ve amwe katĩ wamo makwenda ithokoo. Na kĩla kĩvo, ona mũnene woo, ũla wĩ katĩ ka peace committee, nĩnĩneetie peace committee ĩla yũkasĩ manoka, na neethĩa ndesĩ kana me vau. Anaseng'ie mũno kũkokitya Asumalĩ maingĩ ala malikĩte ku mate na mĩao. Tafadhali, ala makwenda tũnyusanĩe kĩw'ũ kana makwenda tũũkwatĩanĩa, nĩmesĩla katĩ ka peace committee na makũka makwete. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Mũsangi ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na nĩona motũmani maku me maingĩ ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũnengelelya. Mũno livoti ĩla twambĩĩe nayo ya Azimio kumĩlya livoti kana Raila nĩwe wasindie na kula milioni 8, nake Ruto ena kula milioni 5. Motũmani kwa mĩtũkĩ na namba ũsoma ũtũmani wa ngewa ĩsu yuma kĩsevenĩ. Ũno easya silikalĩ nĩyaĩle kũsisya ũndũ meũveta ngamĩle Kĩtui nĩ Benson Nzioki. Ehe, na nĩw'o silikalĩ nĩyaĩle kũmantha nzĩa sya kũveta ngamĩle kũya Kĩtui na mũno Mwingĩ. Wambua kuma Mombasa, Raila enũke, nĩwatũnoisye. Ehe, nake ũngĩ asya, mũtongoi tũtambanĩtye vamwe nĩ Stephen Musyoka Mũtemi ngalĩko sya Nzelũnĩ, asanti. Nake mũndũ ũngĩ easya nĩ Anita kuma Masakũ, ũtũi wa Kenyatta, Azimio, waache tuendelee na maisha. Ehe. Nake mũndũ ũngĩ easya nĩ ũw'o Raila nĩwe wasindie. Aha, nĩ mawoni kĩvathũkany'o, na ĩndĩ mawoni nũndũ nĩ maingĩ, eka nĩsome elĩ nĩ kenda twambe ũthũmũonĩ. Ũno easya TV nĩwaĩle nũndũ ta Kenya nima nĩtwĩsĩ kana Raila nĩwe wasindie. Ũsu nĩ ũtũmani wa mũsyaĩĩsya ũsu. Nake ũngĩ, nĩ kenda twose ũthyũmũo mũkuvĩ. Ruto atie kĩvĩla oyu. Nĩ mawoni kĩvathũkany'o. Kũu endeea na ũmatũma 23915 ũyambĩĩa na Ndeto TV na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩthya. Ndũkathi vaasa, twambe ũthi matukanĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩ vingũe sembe yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ namba ũsonga mbee na maũvoo, nĩsoma motũmani elĩ oka. Ũno easya atĩ Raila nĩ ekane na ũvoo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩ olwe nĩ ũu, ũndũ, aha, na ayĩnũka akathũmũe kwake. Ruto nĩwekalile kĩvĩla na vai ũndũ ũngĩ. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ ũmwe, kenda tũsonge mbee na maũvoo. Mũtongoi TV, Raila nĩwe wasindie ũsakũani wa 2022, lakini kwa oyu athũkĩe Kalonzo atongoesye Azimio oka. Nĩ James Kyalo kuma Mwea Kaiti. Maũtũmani maendee na kũka, nĩngũsoma o tũendee na ũvilingi. Twĩsonga mbee na maũvoo nĩ kana ene nthĩ ma Makima na ala maimaa kĩthekanĩ kĩla kĩ nguumo wa silanga wa Masinga na kĩla kĩsĩkĩe ta kwa Tada na kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ngusanĩsyo, nĩmaweta mo ta mekwĩtĩkĩlana na mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũĩma kĩthekanĩ kĩĩ, ĩndĩ meweta ta mo maĩlĩte kũnewa mwanya wa kũĩma na ti andũ angĩ ala mate na umo wa kĩsio kĩu. Ben Mũsaũ nũneenie namo na yĩ vaa nĩ livoti yake. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaĩw'e sokonĩ wa Mbondoni na ũla wĩmaetete vamwe ene nthĩ, atongoi, na maovisaa ma silikalĩ kuma mĩveanĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ aya nĩmooneka me na ũthatu na wia mwingĩ ĩtina wa kũthokewa nĩ maovisaa aya maiweta ĩthoka yĩĩ ta yamalilikany'a kĩko kĩla o mavikie na kũthokewa nĩ maovisa kuma kwa TARDA kwĩ mwakanĩ wa 2011, mavikĩĩa ũkũũa kwoo na kũomboangĩwa nyũmba syoo. Nũndũ ta yu ndũtũĩte vuvu wĩ maavu kana vu ĩ kwaku. Ona ti vu ti nĩ kwaku vau, ũtũaa vau. Ta yu ngetĩkĩla kuma ĩ. No nĩnewe mbesa sya ngalama yakwa ya vau. Nĩmbandĩte mĩtĩ, ona ngetha ndavandĩte mĩtĩ. Ĩ kwakwa. No nĩmanthĩwe kĩndũ nganewa. Kaa twĩkĩte kwĩwa tũthi. CTRDA, mumekuja hapa. Si mnajua vile mulitupiga hapa? Ha? Wanaume hatukulala kwa maboma. Mulitupiga hapa mkatufungia kule. Sasa mumekuja hapa kufanya nini? Maduka yetu kule Ndunguni, mtulipe pesa mulibomoa yote. Na hakuna urafiki. Ukiona vyaelea, jua vyaundwa. Mĩũnda yitũ tũkũĩma na nzaa nini ũthela. Mũsima ũũ ũkie ũmũnthĩ, tũtwĩe tũĩmaa, na tũtwĩe tũkethaa, na tũyĩthaa na nzaa. Na ethĩwa vala silikalĩ nĩũtetheria andũ, tũtethew'e ovo. Maovisa aya na ala kwĩanana namo maweta ta meendeesye wĩa wa kũthũima na kũkunĩkĩla waĩlu wa kĩtheka kĩĩ, o vamwe na kũkolany'a mawoni kwa ene nthĩ nĩ kana kũmbany'a livoti yĩ mwanya, ũndũ ũla wooneka ene nthĩ aya mate kwĩanĩwa nĩw'o, na mendekethya livoti ĩno yavikĩĩa na kũmbanw'a maetewe ĩngĩ ĩtanamba ũtethew'a wĩa. And if you want to, mnataka kulima pale, we have hii community engagement. We are used to this. You come here, you take the opinions. Mkienda kule, because there is no one from our community who sits in that proposal ama panel, you write your own things contrary to what we talked. How are we going to be assured that the report that is going to be given, there will be someone from our community who will be able to scrutinize that to ascertain that that was the normal, nini, the normal agreement? Tweke ũtinda twĩ waĩ, twenda kũka kũĩma, na yu meũtũtavya nĩ mũũnda wĩva meenda kũĩma, tondũ myaka ĩlĩ mĩthelu manokie ũtwomboea kũya. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aya nĩmeetĩkĩla ta meũkwata mbau mũvango ũsu, ĩndĩ makũlya selikalĩ ĩmanenge mwanya wa mbee kũĩma kĩthekanĩ kĩĩ, na ethĩwa nĩ selikalĩ ĩkũĩma, yĩĩme kĩthekanĩ kĩla kĩte kĩthesye, ĩndĩ ti kũla ene nthĩ meekwatĩie na mathesya mĩũnda yoo. We do not want to hear that we have private investors coming from Kiambu, from Nyandarua, from elsewhere to come and farm here when our people have the capacity to do it. Our message to the president and the government, because I was told there's a presidential directive. We are ready as a people of Makema Ward, as people of Bondoni, to support the government in the bottom-up approach, and it must show us from here, from this project. But we request that the project be implemented in a manner that is humane, in a manner that respects the integrity of the people of this area, and in a manner that washes away the tears that these people have cried over the years. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa sokonĩ wa Bondoni wa ndini ya Makema, nyie nĩtawa Ben Mosau. Twĩsonga na mbee nĩ kana kumana na wongeleku wa ũtavi wa itheka sya masukulu kauntinĩ ya Ilovi, na mũno masukulu ma silikalĩ, mũyumbe wa Dagoretti ya ĩũlũ Beatrice Elachi nĩwakũlya silikalĩ ĩnengane mavalũa ma itheka kwĩ masukulu onthe ma mũsingi kauntinĩ ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa atandĩthya ma kĩmbene matava itheka isu. Elachi easya ve kĩtonga kĩtavĩte kĩtheka kya sukulu wa sekondalĩ wa Lavington Girls na akambĩĩa kwaka vo. My plea to the government is that we need to sit down. We need to look at two properties, Lavington Primary and Milimani Boys Secondary, and see who are the owners. Because when you go to put, even if you try to fence Milimani Secondary, the moment you step on those grounds, it's just open on Procession Road. you will find six Prados coming in. You'll wonder, in seconds, they've arrived. And they'll tell you that is their land. So the best thing is government to give schools of Nairobi their title deeds, and so that they are able now to know where are our boundaries, how do we plan for the school. So I think in the whole of Nairobi, even in Eastlands, you'll still find the challenges that we are facing. And the biggest challenge we also face is that we don't even have that land to build schools. So one primary school carries like 4,000 kids, and you cannot expand on land, you can only go up. So we are saying whatever we have, we can try and safeguard and build going up, but kids can have a place to also play. Because the other challenge now we are going to face is there's no ground for children to play. The lasting solution is national government to give titles. The moment you have titles, for us, we will do the walls, be able to put a perimeter wall that now puts in the demarcation. If we do that, that we will have safeguarded many of those schools. So the most important thing, the county to work with national government, get the titles of the schools, and all the honorable members to use CDF to demarcate completely. Ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko nĩmatũla mũtĩ amwe ma maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ mũvĩanĩ wa ũkui kwa kĩla meweta kana meũweta ve amwe moo maendee na ũlikĩlĩĩla ngwatanĩo yoo na kwananga ũthũkũmi woo. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na nzama ĩla yĩũngamĩe ngwatanĩo ĩno mũsyĩnĩ wa Masakũ maimwenda ngavana Wavinya Ndeti kũlikĩlĩĩla katĩ na kũkany'a maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũkui ala maendee na ũlikĩlĩĩla ũthũkũmi woo. Daniel Mwongela na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Musembi, nĩwaumbũla kana ve maovisa amwe kuma mũvĩanĩ wa ũkui na waki wa malelũ ala meenda ũlikĩla ũthũkũmi woo kwa kũmalasimĩthya kũtwaĩĩsya ũsakũani ĩvinda ĩte ĩviku, ũndũ ũla ũkwĩtha ndũvalaany'a ũthũkũmi woo. Na ndeto ila syĩ vo imwe nĩ sya kana kuma kwa director wa transport ayasya nũkwenda bodaboda syĩthe na ũnyuvani ũla ũkwĩtha ũũngamĩwe nĩ wizara ĩsu yake kana o county government ya Masakũ. Na ĩla ngũlw'e numya mawoni nĩ kana nyie numisye woni wa kana namba ĩmwe, bodaboda nĩ independent body. Na yĩ independent body, tĩthũkũma na certificates sya sacco kana o sya social and gender. Andũ ala maĩle maitũkũlya ngewa ya ũnyuvani kana kũmanya ngewa ya ũnyuvani nĩ Ministry of Cooperatives kana Social and Gender Services. Ministry of Transport, kĩla yaĩle ĩtha yenda ũmanya naitũ kana kuma kwitũ, nĩ ithyĩ ta bodaboda twĩthũkũmana na county ata. Tamo me regulate maũndũ ma transport twĩkalany'a ata. Lakini ngewa ya ũnyuvani witũ, mĩkalĩle yitũ, that is none of their business. Kwoou nĩngũlya, nũndũ nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe na andũ aingĩ, o kũla mũndũ wauma no bodabodanĩ, kũla mũndũ wauma no bodabodanĩ, nĩngũlya director wa transport aumanwe na affairs sya bodaboda vyũ. Nĩ kumana na kĩĩ vala Allan wakũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ na minista mũvĩanĩ wa ũkui Nathaniel Nganga kũlikĩĩla katĩ na kũmakany'a maovisa asu ala meenda ũlikĩĩla ũthũkũmi woo na kũete waanĩko. Kwoou through the governor, neena na andũ maku, o na waziri wa transport, Bwana Nganga, atavw'e kĩu kĩ na asu me ungu wake, ithyĩ tũi ready. O na nĩtũmanyie menda ũlũngya tuktuk kĩwanzanĩ kwa mbasi ĩvia yĩtewa andũ angĩ. We are not ready for that. Na etha nĩmeĩsa ũvũsya andũ ma bodaboda kana tuktuk, tuktuk nĩ syana sitũ tũsyaĩte. Nĩtwĩkwandamana na tũithĩnany'a mũno sokonĩ wa Masakũ. Kwoou kĩla mũndũ athũkũme wĩa wake, kĩla mũndũ aekewe wĩa wake. Ĩngĩ ndaunya ũkany'o kwa amwe moo ala methĩĩtwe mailĩkya mĩtuonĩ ya kũng'ea akua moo na kũmathũkĩsya ĩsyĩtwa. Ndaweta kana nĩmaendeea na ũkwatĩ na maovisaa ma volisi kũsyĩmana namo na kũmekĩa mbĩnĩ. Amwe maitũ asu tũimakananĩa, na ndĩneena ũũ nĩenda kwasya ala me na mũtuo wa mũthemba ũsu, vai ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka. Nĩtwĩkwatĩanĩa namo, ũla twĩsĩ tĩkamwosaa o nyũmba etha no kwa inyia kana kwa ĩthe, tĩtwae vala vaĩlĩte, nũndũ andũ ma mũthemba ũsu nĩmaĩle kwĩkwa ta ala angĩ tũnakwatie December. December yĩ yoka tũnatwaie andũ ana oyu me rũmandi na makwani ma kũvenana na kĩthũi. Asu o namo nĩmanavũie mũsee, mamũvena simũ na mbesa syake. Kwoou nĩngũlya andũ ma bodaboda, tondũ ũmũnthĩ twekala na nzama ya stage ya Kamũtĩnĩ, vau vanavenanĩawa, Tweetĩkĩlana vai mũndũ wa bodaboda waĩle ĩkala nthĩ na kũkũsĩĩa kana kũsyaĩĩsya mũndũ mũvĩti kana mũkua aivenwa. Ithyonthe twaĩle ũsũvĩa akua ala tũthũkũmaa mo, o na ang'wanda onthe, vai mũndũ waĩle asya malĩ yake. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kamũtĩnĩ, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Na mũthya nĩ kana mũka wa mũnini wa President Mwandu, Dorcas Rigathi, na Inspector mũnene wa volisi Japhet Koome nĩmeetĩkĩlana ũkwatĩanĩa na kũnengane ũtao kwĩ maovisaa ma volisi ala mavikĩte na kũemeewa nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mesilya. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano na Koome, Dorcas ĩngĩ nĩwaisye kana ovisi wake nĩwĩyũmbanĩtye kũkwata mbau volisi aithingĩlĩla akethĩawa ayũmbany'a alũsi sya vamwe kana mass weddings kwa maovisaa aa ma volisi. This is, ladies and gentlemen. George Ndwiga, chaplain at the National Prayer Altar. Whether you are a Christian or a Muslim or a Hindu, whether you are rich or poor, the problem of mental health and drug and substance abuse is cutting across every household. And if people are honest with you, and women are honest, and families are honest, every one of us have been touched. The other one is the chaplaincy, where we can have counseling and psychologists coming into various institutions so that we can be able to see how we can speak into their lives. We can be able to counsel them so that you get a person out of hopelessness and give them hope. Those were the things that brought us here. Yes. The people you see us here, yes, the bishop is working with the clergy, yes, so that this chaplaincy and family value becomes something that will go deep into every area. Because even your police have families. It's true. And family value installation, it's not only at the church level, but also to the places where we are serving. We want to bring service to you. Yeah, this idea is encouraging. When we now also recognize the fact that the boy child requires help. Because out there is overindulgence in alcohol, drug, substance abuse. So, asante sana, Your Excellency. Vilingi wa maũvoo wavika mũthya na livoti ĩsu, ĩndĩ ndaumaalĩte. Nenda ũsoma maũtũmani kwa mĩtũkĩ, nĩsoma maũtũmani ma 23915, nĩsome YouTube na ndisoma Facebook kũu kwa mĩtũkĩ. Nĩambĩĩe na mũndũ ũkwasya, mũsyĩ wa ũtukũ ũtũngĩlawa vala wesĩla, mũsumbĩ athime ndeto ila ũkũneena wandanĩ. Ngalĩ syelĩ nĩimanye siasa nĩnathelile, Akenya methĩnw'a nĩ ngalama ya mĩkalĩle, ti ndeto isu makwetye. Aha, ũtũmani mũseo. Nake ũngĩ asya ngalĩ yavĩta ndĩũngamĩlaw'a ĩtina meneena ũu nũndũ nĩ meũwetanĩw'a. Kĩla kĩneeniwe nĩ Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, kwoou metele 2032. Nĩ Joshua ngalĩko sya Masakũ. Nake ũngĩ asya Raila nĩtwamũmanyĩie kana ndendaa mũuo. Woni wake, Raila aeke kwanangĩa Akenya masaa, nĩtwakwatie mũsumbĩ, ndũnawete syĩtwa. Nake ũngĩ asya ngamĩle ivetangwe. Kũya mwingĩ, ngamĩle isu kweli nĩw'o ivetangwe. Ũngĩ asya, aha, aiye, ũsu ndiũsoma. Aha. Raila ekane na siasa na ayĩnũka, eananga maendeeo. Kethĩwa nĩwasindie, aĩlĩte kwĩthĩwa nowe mũsumbĩ, aachane na Ruto afanye kazi. Maũtũmani angĩ kwa mĩtũkĩ. Aha. We Raila ethĩawa, ũsu wĩkũeleka, nganĩsome. Aya, asante. Ngalĩko ya 23915 nũndũ wa masaa. Kanũke YouTube. YouTube nĩsoma ũtũmani ũmwe wake David Mũsyoka yasya ngamĩle ithi ivetangwe pyũ, tũikwenda ũsyĩw'a ĩngĩ Ũkamba mwa. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook kwa mĩtũkĩ, ũno easya no sawa nĩ mawoni moo, kana Raila nĩwasindie, lakini metĩkĩle maikatũnge maisha na ĩtina, na nĩ momũ mũno. Ĩsu nĩ ya Facebook. Ngalĩko ya Mũtongoi TV. Ũngĩ asya Mũtongoi, etawa Mũtongoi Patũ, easya Azimio nĩyo yasindie, ti siri, mekĩe ũzoea kũĩa baba, kwoou ũtongoi ũtũngĩwe ene pamoja sana. Nĩ mũvea mũtongoi Pato, na ĩndĩ ũtũmani, aha, motũmani, I think, elĩ ma mũthya. Ehe, atatũ, na nĩsome atatũ nũndũ nona me maingĩ. Francis Kalia Mũtũa yasya Azimio nĩyo yasindie, nake Mũviti Livai yasya vaa nĩvaendiwe, Ngai nowe ũkatũtethya na atongoi mayete maendeeo. Siasa ninathele 2022. Aya, wa mũthya, Raila please enũke kyeninĩ, raha asindi ũsu. Na ĩndĩ motũmani nĩ maingĩ mũno na nĩ mũvea nũndũ wa matũmaa na kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo kuma ĩla twambĩĩe nginya vau twavika mũthya. Nĩtĩwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo na atetheew'a nĩwe Sharon Ndinda. Nĩ mũvea kwa ala angĩ onthe mavikĩĩa na kwaĩlya ũ vilingi kuma kwakwa na niaba ya timu yonthe ya vilingi wa maũvoo nĩ kũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tũkomane ũnĩ mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo vilinginĩ ũngĩ wa maũvoo. Tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa.